memulakan majelis. Salam. Masih. Kita mulakan bedah buku kita. Sebelum itu saya kenalkan diri saya SK, moderator kamu sekarang sama dengan Kebun, tolong kita guna casualnya ayat-ayat saja. Jadi hari ini malam ini kita bedah buku. Terima kasih si Babi Hutan. Siapa yang pernah baca buku? Siapa pernah? Kamu pernah? Habis sudah, habis baca. Siap? Oke. Kapten? Oke, pernah? Sudah baca. Nulis dia Ismail Arifin, dia pada tahun bila tuh dia ada apa? Krisis berapa? Sukan Commonwealth kan? Dia ada krisis pasal anak dia. Jadi siapa yang boleh bicarakan dengan lebih dalam buku nih? Siapa yang baca habis lah? Siapa yang khatam habis? Baca ada sinopsis. Siapa yang pernah baca nih? Boleh bagi summary. Apa tuh? Boleh bagi summary. Oh, boleh. Yang belum dibaca. Ada sini. Ada. Baca. Sebenarnya belum ada persediaan, Mbak. Aku sudah baca lama nih buku. Tapi mana? Ini kan. Saya di sana. Siapa yang mau tahu tuh? Ismail Arifin atau Lepat menceritakan tentang cinta yang mendalam terhadap anaknya. Setelah bercerai dengan istrinya, dia semakin kalut akan nasib akidah anaknya. Lalu dia pergi ke London mencari anaknya semula. Dia kembali bersama anaknya, namun anaknya telah diambil semula oleh Jabatan Agama Pulau Pinang. Betapa marahnya Lepat, bersusah payah dia membawa anaknya pulang. Senang-senang saja anaknya diambil. Diambil oleh siapa? Majelis Agama Pulau Pinang. Majelis Agama Pulau Pinang kan, Jabatan Agama Pulau Pinang. Malah hilang dalam jagaan pihak berkuasa itu. Bukan setakat itu, bapaknya pula dituduh sesat. Dituduh sesat apa? Dituduh sesat. Dalam apa? Ilmu. Pengajian ilmu Islam tuh kan. Orang jauh berbeda daripada yang kata kalau jabatan-jabatan macam agama ni kan di Malaysia, contohnya Jakim semua tu kan, macam kalau di Sabah apa tu? Giants. Orang lebih kepada fiqh, syariat semua. Boleh tak sentuh sikit bab ni? Boleh. Jadi bapa si Lepat sama si Lepat dalam punya pengajian lain dalam kampung yang bukan pergi sekolah. Begitulah. Yang madrasah pengajaran lah. Bukan, dia turun temurun. Jadi pengajaran dia apa? Macam ilmu diorang ni. Ilmu makrifat. Ilmu makrifat. Dia dituduh sembahyang pakai niat je. Ini sembahyang pakai niat je, tidak pergerakan. Begitulah. Yap, nama anak dia yang hilang Sufi. Nama anak dia. Dalam lagi lah. Video yang ada sunni juga lah. Sunni juga. Nah itulah ni pecahan-pecahan dalam agama dengan yang dorong pelajar dengan orang-orang jabatan tu dah faham. Tu yang dituduh sesat. Sama. Itulah. Lanjut. Itu sih lah. Dia pasal perjalanan diri dia, pasal anak dia hilang, betapa susah payahnya dia berusaha untuk kasih keluar anak dia dari kota mana? London. Tapi sampai di Malaysia, di Pulau Pinang, Jabatan Agama Pulau Pinang pula tahan anak dia. Dituduh apa? Coba. Dia kena tuduh apa tuh? Kena ambil anak dia kan? Anak dia kena ambil oleh Jabatan Agama sebab pasal bini dia komplain kan? Bini dia komplain kan, bini dia kan orang putih kan? Dia kan orang putih. Bukan orang putih. Jadi bini dia normal lah kalau orang di sini yang mualaf kan. Jadi dan back story dia lagi bapaknya pun orang putih. Jadi orang nampak
kau kawin orang putih, kau juga kawin orang putih, kau mungkin orangnya sama ya dia bilang, lebih kurang gitulah. Tahu lah, nggak tahu lah mungkin dari segi budaya kah orang mata kejanggal apa kan. Soalnya bila Mas Bila dia di apa tuh macam yang orang ada clash laki bini dia bawa anak dia piano lah, kan macam hak penjagaan lebih kurang begitulah. Bawa anak dia lari pergi London, dapat di sana ambil anak dia balik, sebab dia ada hak yang betul. Dia risau pasal akidah apa semua. Gini kan tak tahu apa-apa. Ini orang sudah cerai lihat itu. Dua anak dia balik ke Indonesia. Sampai di Pulau Pinang, dia kena suruh apa tuh macam mana suruh kasih stay anak dia sana. Jangan dulu, okay, nanti kami urus anakku di sini dulu, kau jangan risau gitulah. Kau lebih ada harapan. Tiba-tiba anak dia hilang. Nggak patut lah. Nah, so itulah macam lebih dia kepada kalau kau tengok video dia semua kan, video si lepatnya ada tuh di YouTube. Dia bicara semua pasal ketidakadilan. Jadi Ismail lepat. Semua pasal ketidakadilan jabatan-jabatan agama yang memperjudikan nasib. Sama yang Mami cakap tuh, apa dia azan sekarang di Pulau Pinang kan tidak kena benarkan sudah. Sebab Dan majlis agama diam-diam. ya majlis agama sana diam-diam. Jadi kita macam dapat tangkap lah macam mana Keadaan di sana. keadaan macam mana peraturan orang di sana macam tidak ketat, tidak dikawal. Kalau di Sabah nih macam ada oke sedikit kan. Hah? Kan? Tidak lagi macam band-band apa yang ada pun sikit-sikit kecil-kecilan. Banyak orang bilang komuniti Sabah nih apa jatuh lah apalah pemikiran, tapi tengok oke juga. Semua campur-campur cerita. Melayu pergi kedai Cina pergi kedai Melayu. Tidak salah. Kalau di Semenanjung Melayu pergi kedai Cina, betul gak aja? Macam dia kena tengok lain kan? Nah, Ada bagian lah. Gak tahu lah macam mana keadaan sana kan, belum pernah pergi sana. Jadi berbalik pada buku nih, cerita dia mula-mula start dari macam mana pengorbanan dia untuk melepaskan anak dia. Dia ambil anak dia mau bawa pergi Malaysia. Dalam cerita tuh ada terima kasih si babi hutan. Sudah baca kan? Jadi sekejap nih kau sudah paham arti dia nih. Ini dia punya sinopsis dia lah. Dia mula-mula dia mau bawa anak dia. Cerita dia ini dia mau bawa anak dia pergi Malaysia. Dia mau didik agama sebab dia takut anak dia kalau di sana dia punya agama tidak takut lah kan. So anak bini dia ni apa di mualaf. Jadi dia knowledge. Ya kita nak boleh salahkan dia lah, dia mau didik macam mana anak dia, bini dia kan. Sebab bini dia bukan orang yang si lepat nih dia punya hasil, dia punya kerja pemusik dan pelukis jalanan kan di mana Jerman. Nah di Jerman itu sialah dia bikin cari nafkah makanya nggak tahu sekarang lah. Ya lepas dia dapat bawa anak dia kena tahan di Pulau Pinang. Pas di sana dia banyak tekanan lagi lah. Dia mau bawa anak dia pergi Malaysia pun banyak tekanan. Dia kasih cerita dalam buku itu. Kalau kau nampak cerita yang terima kasih si babi hutan doh, mungkin dalam apa? Pemahaman aku lah yang ada diumpamakan itu. Perumpamaan apa ikan paus, singa apa, dia minta tolong ikan paus, gajah, burung, kan? Apa lagi? Lasas tujuh ban. Pokok kelapa. Las dia kena sondol oleh babi hutan. Lepas tu dia kena sondol oleh babi hutan, dia terhantak dia terbuang pergi pokok kelapa tu kan. Cabut ke atasnya. Mustahil tidak makna kan dalam buku. Jadi aku rasa ini dorang punya si lepat punya perumpamaan terhadap kehidupan dia di sana lah. Dia jumpa pelbagai orang di sana. Tapi aku nggak tahu pokok nih macam mana dia boleh jumpa. Sebab dia tanya pokok tuh, kenapa dia macam apa? Kenapa dia boleh selamatkan? Selamat. Sebab dia disondolkan oleh babi hutan.
dia kepelanting. Babi ini dia main sondol dia. Dia tidak kenal siapa kau, dia sondol dia. Dia tidak pernah masuk anu kan, dia babi hutan bah. Jadi dalam cerita nih lah, dia tidak pernah tengok manusia. Lepas dia sondol tuh, tampas si lepat nih cerita dia lah. Si lepat tampas di pokok kelapa. Jadi dia bertanya sama pokok kelapa, kenapa dia boleh jadi begitu? Kenapa tuh babi hutan sondol dia? Tuh babi mana sudah? Sorry ya. Di sambung di, aku mau cari lo di. Kena sampai sana lagi. Oh, di sini nih. Pokok kelapa nih. Sampai sana nih, Simon. Oke, dia bertanya sama pokok kelapa tuh. Kamu dengar ah? Baiklah wahai manusia. Jap. Oke, ini si lepat ditanya. Wahai si pohon kelapa, engkau adalah pohon ciptaan Tuhan yang paling berguna kepada umat manusia. Dari akar hinggalah ke pucukmu, semuanya amat berguna dan tidak pernah sia-sia buat kami umat manusia. Lalu, apakah ada satu nasihat yang sangat berguna buat diriku? Sesungguhnya aku sedang dilanda kemelut serta masih dalam kebingungan tentang apa yang telah berlaku padaku. Jadi jawab pokok kelapa nih. Baiklah wahai sang manusia, akan kucoba untuk mencerahkan apa yang rasanya ku tahu. Ya memang aku sempat menyaksikan kejadian yang menimpa kamu di awal tadi dan sudah memang ternyata jika kita tidak mengenal asal usul kita, maka kita akan menjadi kucat-kacir dalam menangkap satu-satu ujian yang dituangkan oleh Tuhan kepada hidup kita dan kita akan menjadi kabur dalam penetapan. Malah akan menjadi sukar bagi kita untuk memastikan kekuatan dalaman kita. Tak ubah seperti kita mengaji dan tanpa ada ilmu mengusul. Maka kita akan terus menyondol seumpama si babi hutan itu. Nah, itu ah. Paham? Kau tidak tahu dia apa-apa, terus kau sondol sih ya? Macam kau judge book by cover lah kan? Kau tidak macam kami yang rambut grebo, first anu lah macam mana? Impression lah, tengok macam mana kami yang rambut grebo, Something. pakaian huru hara. Orang ramai tengok, ada satu kali kami tegur perempuan pun. Cerita dong bun. Aku jalan ikut orang sengaja berjalan buka rambutnya. Orang judge aku baru tengok terus sudah masuk. Aku datang lah sana, kenapa? Aku cakap, ini progol kan? Tapi ada. Aku jalan. Kalau orang tidak kenal kita, orang tidak tahu. Macam buku itu kan yang babi hutan kan? Macam itulah, kiranya istilahnya lagi tepat macam itulah. Orang tidak mau kenal kita dulu, Pak. Dia judge kita dari pandangan pertama ya. Oke. First impression. Itulah macam si babi hutan. Memang berlapas dia apa dia tengok kami. Kenapa ni orang sabgam nggak? Curiga. Masuk kedai kami. Orang takut ikut-ikut di belakang. Oke, aku sambung ah. Dia wasi ya. Sorry ya Pak. Mana sudah? Oke. Jika kita selalu mencoba untuk merenung terlebih dahulu, usul kembali kepada yang asal, nescaya kita akan dapat menumpu satu dari 1000 dan akan menyadari bahwa dari 1000 itu jugalah terbitnya yang satu itu dan ketahuilah olehmu wahai manusia. Sesungguhnya satu-satu dugaan hidup ini tidak akan pernah pergi dari akal pikir kamu selagi kamu tidak benar-benar memahami. Dan janganlah sekali-sekali kamu merasa bahwa dirimu itu sudah benar-benar beriman kepada penciptamu jika kamu tidak langsung pernah diuji olehnya. Apa pendapat Syah? Dengan ayat nih. Setuju ke tidak? Dan janganlah sekali-kali kamu merasa bahwa dirimu sudah benar-benar beriman dengan penciptamu jika kamu tidak langsung pernah diuji olehnya. Komen sedikit. Pandangan Ya, memang kita minta pandangan. Elah macam Tuhan. Dia seperti itu kan yang tulis. Hah? Yang bagian itu dia Ya, tuliskan. Ya, Tuhan dia bagi kita sebagai kita punya apa lah, untuk menguji kita punya menguji diri kita lah. Sebab sesuatu itu diberi berdasarkan apa yang kita mampu hadapi. Kalau
kalau kita lepas enggak dulu, berarti kita sudah teruji lah. Bila kita berhadapan ujian kan selalu kita rasa macam down dan give up kan. Tapi kita belum tahu lagi, mungkin itulah yang kita punya partner yang telah diberikan oleh Tuhan. Mungkin kalau tahu boleh bagi. Kasih pendapat tuh. Oke, kita teruskanlah kalau sebab banyak. Dengan itu tenangkanlah akal dan hatimu dalam meleraikan masalah yang menyelubungi diri dan pikiranmu. Kau renungkan kata-kataku ini, wahai insan manusia. Kembalilah kepada Allah, berserahlah hanya pada Allah. Mohonlah pertolongan hanya pada Allah. Pasti engkau tidak akan menemui kecewa. Sesungguhnya kamu adalah sebaik-baik ciptaan Allah. Kamu rujuk apa yang pernah Tuhan katakan dalam kalamnya pada surah 95 ayat 4 hingga 8. Itu yang cakap tu, si pokok tu cakap. Ya, itu pokok tu cakap. Sebab si lepat ni dia minta dia betul-betul sudah mau give up sudah kan. Nah. Patah. Jadi ini kita tidak tahu lah perumpamaan pokok ini sama siapa. Tapi syukurlah dia jumpa pokok tuh. Oke, ini ujian dia yang dia mau masukkan anak dia pergi Malaysia. Dia mau tarik anak dia pergi Malaysia. Tajuknya? Yang tajuknya terima kasih si Babi Utana. Kalau kamu baca nih, kamu memang high lah. Kalau yang bagi pembaca lah. Kamu beli imajinasi apa yang dia cakap nih. Surah apa sudah tuh men? Surah surah 95 ayat 4 hingga 8. Ayat ke-8 itu menyebut apa? Sesungguhnya kamu adalah manusia yang sebaik-baik ciptaan. Di dalam ayat itu yang ke-8. Jadi dia umpamakan juga kepada yang terjadi kepada dia lah oleh majelis-majelis nih yang mahkamah syariah kan Ya, ini juga kan, sebab dia diperbuatkan seperti binatang kan. Orang tidak perasaan, orang yang duduk di tempat yang tinggi. Selepatnya cuma orang seni, orang biasa, orang jalanan. Yalah, Jadi dengan kuasa yang ada dia diperbuatkan seperti itu. nggak layak buat dia. Kena lagi penampilan dia kali. Penampilan lagi rambut dreadlock. Muka Yang itu kurus. rambut dia bukan dreadlock lagi. Belum ya kan? Belum lagi. Yang itu rambut dia macam pendek macam begini lah. Masa dia kemas lah. Kemas lah. Tapi mungkin pembawaan dia, percakapan dia semua kan. Jadi balik pada cerita itu, pengorbanan dia bawa anak dia pergi Malaysia. Jadi selepas tuh banyak cerita di dalam nih. Enggak. Kamu siapa? Dalam penceritaan nih dia banyak kisah tentang anak dia kena tahan oleh Jabatan Agama Pulau Pinang dan dituduh pula sesat dalam Islam, makrifat. Siapa yang tahu tentang makrifat ini ya? Makrifatullah. Siapa pernah dengar perkataan? Awaluddin Makrifatullah. Pernah dengar perkataan? Dia pegang ni. Awaluddin Makrifatullah. Dia bagilah. Awaluddin, awal agama mengenal Tuhan. Nih. Tapi awal-awal kami meminta maaf sebab sepatutnya ada orang yang lebih tahu untuk kita bertanya. Sebab saya pun pembaca yang kurang juga ilmu agama mengenal Tuhan. Ini ada apa? Cakap dulu. Nah, oke. Iya. Apa bro? Makrifat. Kepahaman kau lah. Makrifat. Saya paham lah kan. Sebab saya dengar dari saya punya bapak juga sebenarnya. Bapak saya ada macam ilmu juga sedikit-sedikit. Sebab dia bagi tahu ayatnya lebih kurang. La ikraha fiddin. Tapi saya tidak tahu sambungannya lagi. Oh, kita kena dalam pelajaran. Oh, maksudnya itu ya. Sebenarnya Awaluddin Makrifatullah. Awal agama mengenal Tuhan. Kenal diri, kenal Tuhan. Pandang satu, pandang ramai. Pandang ramai, pandang satu. Oh tentu. Sekali lagi, ada nampak. Shit, rahasia nih. Awal agama mengenal Tuhan.
awalin makrifatullah. Banyak orang di Semenanjung yang belajar pasal benda ni, dan sebenarnya ini ilmu-ilmu yang rahasia. Itu bab-bab yang dia cakap semua ni dalam ni, semua perumpamaan, segala jenis kiasan. Hanya orang-orang yang faham saja dia boleh rasa oh shit. Kau boleh senyum kalau dia cakap sesuatu. Kita cakap pasal pokok tadi kan, kalau kita faham, kita boleh senyum. Segala benda yang Filopat cakap boleh buat kita senyum kalau kita faham apa yang dia belajar. Awalin makrifatullah. Kalau agama mengenal Allah. Iya. Kenal Tuhan, kenal diri. Tidak kenal diri, tidak kenal Tuhan. Yang kalau macam kita ni lah, aku lah, macam aku tak mengenal lah ilmu tu kan. Aku baca buku ni. Aku rasa mana punya cara puan itu. Penyampaian kita berbeza-beza kan. Pemahaman tu lain kali lah. Pemahaman beza-beza, penyampaian pun berbeza-beza. 1 tambah 1 ada 1.000 jawaban kan. Lebih kurang gitulah. Pemahaman berbeza-beza, penyampaian berbeza-beza. Sebab itulah orang kalau dia jadi ulama, sebab itu ulama ada khilaf. Khilaf tu apa dia? Karena sebut berteman budak-budak jiwa, apa khilaf? Beza pendapat. Sebab pemahaman berbeza-beza. Macam kita baca Quran, kita mencerita sama Kapten tadi lah. Satu ayat ada 1.000 makna. Tafsirannya. Ada khilaf. Jadi macam mana kita Al-Quran pun banyak perumpamaan. Jadi pemahaman kita itu berbeda-beda. Setiap guru agama tuh lain-lain pendapat. Dia bilang yang ini bilangnya begini, yang ini tidak lain lagi. Jadi itu dari dorang pun dapat dari siapa dorang dapat penyampaian begitu. Dia daripada macam satu akar pokok itulah berpecah-pecah lah kan. sanad, kita tunggu sanad. Sebenarnya pokok tadi tu bermula daripada yang satu juga kan. Jadi berpecah-pecah lah. bukan sungai lah. 73 pintu. Boleh kita buatkan macam sungai kamu. 73 pintu. Sungai itu dia berpecah. paling cantik. Macam sungai berpecah kan. Tapi ada satu. Iya. Tujuannya ke laut kan. Yang laut itu itulah yang sebenar-benar jalan. Terus lalu kalau kita pergi mengaji kan orang ini budak-budak mengaji kan dalam bab nomor 3 dia cakap pasal mengaji kan. Satu video selepas tu kita ada orang ni kalau mau belajar pasal ilmu ni, ilmu marifat ni, mengenal diri, mengenal Tuhan, kau pergi luar, kau buka baju, kau berdiri kau sana minggu sampai orang kamu cakap kau gila. Baru kau duduk balik di sini, baru semua yang tidak sama kau masuk sama diri kau. Kau tidak akan dapat belajar ini ilmu kalau kau tidak gila. Dan orang gila itu yang betul-betul bahagia. Nah gini lah dia orang, itulah dia macam kalau tinggi lepat kan nggak tahu. Orang nggak paham. Orang nggak paham. Kau sedang kasih pelampung sama kita ini. Kamu punya ilmu sudah tinggi, Pak. Terus jadi cara pembawaan orang itu kan tidak sama dengan kita. Jadi kalau Sama kita, level, men. Sama level dah. kalau kita yang nampak macam rasa lain lah. Tapi bagi orang itulah yang paling the best lah. Kira macam itulah. Kalau kepahaman supaya kita paham. Dia ada video tuh. Dia adik dia dengan kawan dua orang, semua rambut panjang-panjang. Semua rambut dreadlock. Dia mau cerita bab ni lah, bab agama ni. Tahu-tahu aja dia orang. Tapi kalau yang paham, kalau tengok komen-komen di bawah tu kan, semua yang paham kan semua pun steady aja. Beza Tengok lah video. beza darjat. Bukan beza darjat lah, pemahaman lah. Deep lah, Lepat memang orang yang deep lah. Kalau dia jumpa ada tuh kawan dia namanya Sikiru, orang India, muda India, Hindu. Dia boleh bagi tahu kau pasal Nabi Muhammad dengan cukup cantik. Orang India. Dia kawan selepas. Dia boleh cerita pasal Tuhan. Kalah kita. Wow. Dia lebih kenal. Sikiru je dah. Tapi selalu dia puji lah. Sikiru potret nama dia di Facebook. Makin hidup lah. Masih orang India. Ya pada soalan. Daripada solat. Dapat teruskan lagi Dam. Teruskan lagi Dam. Teruskan lagi. Oke, kita teruskan dalam buku cerita buku Nila. Pembawaan makrifat dia dituduh sebagai makrifat
lepat kan. Nah, makrifat lepat oleh sosial media sana. Dia sudah kena hentam pasal anak dia kena hentam lagi dia sesat. Dia mau dapat hak penjagaan kau. Ini aku senampak yang isi dia lah, mengisi. Lepas tuh bapak dia pula kena tuduh sesat. Nah, apa kau ndak rasa sakit kepala kau? Padahal dia punya tuntutan tuh, dia mau minta penjagaan anaknya saja. Tapi media pula sibuk ngecakap yang orang ini sesat. Media hantam-hantam dia, cakap dia sesat apa semua. Pas tuh dia sampai ada satu tahap dia mau bakar tuh jabatan agama Islam. Dalam cerita awal-awal dia lah. Sampai tahap begitu. Nasib dia punya kawan siapa di yang bawa lori itu? Lori ya. Yang mau lari. Nah, Siapa tuh? Maliki. Maliki, ya, si Maliki. Maliki tahan. Hei, siapa? Cepat kena panggil siapa nih? Lihat dong punya keluarga nih. Mail, mau pergi mana? Dia di bus stop tuh dengan bag-bag dia. Mau bakar. Dia dah pergi mana-mana nih, aku mau pergi jalan-jalan gitu. Naiklah sini, dia bilang, aku boleh antar kau pergi. Dia mau pergi pelabuhan tuh kan? Gimana? Dia mau naik ferry di seberang sana tuh. Apa men? Lepas tu bercerita di lori tu si siapa Maliki dia macam hidu bawa gas kan, gasolin. Baru Maliki, Mail apa obat nih? Dia bilang jangan kasih cerita nih sama keluarga aku mau bakar tuh jabatan agama Islam. Macam mana ada punya peraturan begini? Aku susah payah mau ajar anak aku, bawa anak aku ke sini mau dapat agama yang betul dari sini, tapi orang sini yang tahan anak aku. Nah, sana dia banyak tekanan lah sama apa Pak, yang dia pergi gerai-gerai, dia kena tengok macam sampah, kena tuduh, kena cakap belakang-belakang. Pas tu coba Studi dia ulang oleh balik semula. apa? Dia balik ke rumah. Nah, yang cerita basic dia lah. Pas dia kena tuduh, last dia punya bapak lagi kena tuduh sesat, amal ajaran ilmu sesat. Yang masalahnya anak, dia mengganggu kes tuntutan anaknya tuh. Orang pusing-pusing cerita supaya si lepat nih kalah, supaya dia kalah dapat anaknya balik. Maksudnya, bila dia menuntut dia punya anak, dia jatuh, dia punya tuntutan itu tidak layak. Dia punya sebab bila dibicarakan yang dia kalah itu sebab lepat nih, dia punya asas agama sendiri pun tidak kuat, ini lagi mau jaga anak. Nah itu alasan mahkamah itulah. Adi lah. Adi mungkin suatu 2-3 kali baca kan. Belum baca kenal dia lah. Adi pun tahu sedikit kan misal ilmu apa tuh di? Makrifat, paham sekitar kan? Iya, boleh lah. Adakah melalui buku tuh lepas tuh 100% betul ataupun atau itulah adakah dia 100% betul Atau tidak? Itu cakapnya itulah Dengan tindakan dia lah. adakah dia apa nih dengan Melu. itulah dibilang begitulah. Kalau dari buku ini dia mau kalau macam kita kan rakyat dalam buku kan macam dah habis juga Pak. Gitu kan buku. Macam dia rakyat dalam buku lah. Dia macam kasih lo dalam buku ya tanpa tindakan apa. Jadi sekali kan kalau dia punya case ni kan sampai dia larikan diri itu kan macam itu jalan terakhir dia. Jadi macam dia betul enggak boleh kita judge dia macam mana. Sebab macam mana juga kalau kita pergi balik Adakah polis pun tidak yang memang bersalah atau dia ada kesalahan langsung? sebab kalau mau cakap istri dia salah pun nggak boleh Pak. Dia kata dia punya sampai di pergi London kan ada tuh yang dia punya kes sampai dia yang awal-awal kan di pergi London tuh yang sampai bermalam-malam itu kan minggu itu Di gelandangan. di gelandangan tuh mau dapat supaya anak dia balik sama dia. Lepas itu dia balik, dia sudah jumpa anak dia sudah macam selamat sudah, tiba-tiba lagi kena ambil dan ada bapak dia cakap tuh
ada macam yang suruh kau berserah kan. Penyerahan itulah dalam ilmu ini sebenarnya. Kan dia macam yang dia macam tolong orang sedih kecewa kan. Fatal geng. Hampa semua pun macam dia mau pergi bakar segala tu apa semua. Sampai begitu. Tapi bapak dia bilang kau steady dia lepas. Tidak akan orang beriman itu kalau tidak dikatakan seorang beriman itu kalau dia tidak diuji. Jadi itulah ini mungkin ini ujian bagi dia. Sampai dia sekarang, hidup dia sekarang dia ada bini baru dia ada 2 orang anak. Tapi bodohlah saya kalau saya tidak rindu sama suku dia bilang. Dia jawab gitulah. Iyalah. Mengucap dia Makna lepat ini memang orang yang teraniaya lah. teraniaya lah. Dia teraniaya tapi dalam masa yang sama dia dapat hikmah. Dia dapat hikmah dari kejadian ini. Itu bapak dia bilang ada mesti dalam segala ini Steady kau bang. ada baik yang berlaku. Steady kami. Bersabar. Dia nasihatkan anaknya supaya